No zaspievaj ešte raz, jak si to spievala? Ešte raz zaspievaj, poriadne, rýchlo. Keta čo? Dlhá zima bola? No rýchlo spievaj. No zaspievaj mi. Kajka, zaspievaj mi. Jak to spievaš? Ešte raz mi povedz. Rýchlejšie. No, poklon sa pekne, jak v kine, a zaspievaj. No spievaj, jak to bude? Kukulienka. No, jak si to rýchlo spievala? Sedela som na buku. No, ukážem ti, jak som ťa nafilmoval? Filipovi to pošleme, dobre? Povedz, ahoj Filip. Ahoj Filip. Povedz, bola som v Terne. Téma bola Kajka. No, a povedz, ja som sa vyčurkala teraz. Ešte zaspievaj oné, zaspievaj čerešničky. Tak myšička? Dole hlavou sme, pozor!